Bonjour bei Miersch TV. D'Mierscher Gemeng ass jo mat hiren iwwer 10.000 Awunner keng kleng Gemeng. An och wann d'Gemeng weider wiisst, bleift awer och vill Plaz fir Natur, Gréngs a virun allem Bësch. An eng vun de ville ganz flotte Plazen an der Natur ass de Site um Hunnebuer am Äischdall, net wäit vun Miersch a Recken. An dee Site gouf elo ganz nei amenagéiert an an d'Rei gesat a viru kuerzem och offiziell ageweit. Eng immens flott Plaz fir schéi Momenter ze verbréngen. Villäicht kann een sech fir déi schéi Momenter just bësse bessert Wieder raussichen, wéi dat bei der Aweiung de Fall war. Mee fir d'Wieder ka jo keen, an et muss ee soen, dee ville Reen huet net jidderee gestéiert. An déi hei Joffer huet de Bulli an d'Pill sou richteg genoss. Dann awer bei de Site, dee mer iech natierlech och bei besserem Wieder filme waren an deen richteg schéin an d'Rei gemaach ginn ass vum Fierschter Guy Gilson a senger Equipe. Fir mech war et wichteg, déi Bréck do, déi war net méi esou zeitgeméiss an dat hu mer elo och an d'Rei gemeet an der selwer Regie, ech mengen naturno wéi et soll sinn. De Guy huet dovun och profitéiert fir hei e klenge Spadséiergang ze maachen, och mat de Sënner ze kënnen ze spillen. Och, Dir wäert gesinn, do och beim Waasser huet en esou eng Ramp gemeet, och Trape gemeet, datt d'Leit sech awer elo kënne wuel fillen. Ech sinn 65 sinn ech hei an d'Primärschoul gaangen, oder 64, da si mir op den Hühnebuer getrëppelt vu Schëndels aus. Dat war deen Ereignis. Da si mir déi aner Säit gaangen, hu mer eng Fanta kritt. Dat war, dat war wéi mer e Sechser am Lotto haten. Sinalco, richteg. Fir mech ass et immens wichteg, well een dann sech rëm kann, wéi dat Klengt sech do erëm erënneren, datt et immens flott ass, wenn d'Kanner heihinne kommen. An et ass einfach e super Site hei. Dann awer kuerz zum Historique, Den Numm huet de Site vum Hunnekinnek Attila, dee wéi et schéngt am Fréijoer 451 hei passéiert ass a seng Päerd op dësem Site gedränkt huet. Déi éischt Mise en valeur vum Site ass gemaach gi vun der Division anti-crise vun der Sidérurgie uganks achtzeger Joren, also vun der dac, Division anti-crise, oder op Lëtzebuergesch goufe se genannt Noutstandsaarbechter, déi hunn hei zu 23 Mann hunn déi an der Gemeng geschafft fir an déi hunn alleguer déi Siten, wéi och elo d'Bildchen oder wéi hei den Hunnebuer, an d'Rei gesat. De Site huet zanterhier eng touristesch Funktioun an neierdéngs awer och eng pedagogesch. Fir d'Schoulen, fir d'Grondschoulen, an zwar haaptsächlech dann eben hei gëtt d'Waasser thematiséiert. Also do si mir Mataarbechter beim Fuerscherhaus vun der Schoul an wéi ech elo grad scho gesot hu geet et hei haaptsächlech drëms fir fir d'Waasser ze thematiséieren an zwar hu mer hei um Site Hunnebuer den e ganz kuerze Wee vun der Quell bis iwwer Quellenhorizont bis zum Flosslaf Äisch. Fir enk op den Tourismus zréckzekommen, do hu mer da, wéi virdru gesot, den Naherholungssite. Mir hunn déi 3 Promenaden vum Hunnebuer fir op den Parking, déi hu mer och alleguer nees an d'Rei gesat, d'Weeër, d'Weeër nei gemaach, d'Weeër frësch ofgezunn. Dann hu mer elo neierdings de Guttland Trail, deen hei passéiert. An dann hu mer nach e System erfonnt, eise Max, eise Schräiner, de Max, mir hunn e System erfonnt, fir d'Konflikter zwëscht dem WTT am Spadséiergänger ofzeschwächen. Jo, an och wann ee vläicht menge kéint, den Dechen hätt déi besser Relatiounen no uewen, wat d'Wieder ugeet, dann huet dat awer op d'mannst mol op dësem Dag net geklappt. Här eise Gott, Merci fir d'Waasser, fir de Schied, fir d'Planze, fir d'Rou. A mir ginn äis es ëmmer méi bewosst, datt dat net selbstverständlech ass an datt mer derfir suerge mussen. Seen dës Plaz, datt et eng gutt Plaz ass, wou Mënschen optanke kënnen, wéi bei enger Quell. Iwwregens ginn et um neie Site, wéi och op anere Plazen an der Gemeng deemnächst nei Poubellen, déi am Bierschbecher Atelier mat Holz aus de Mierscher Bëscher gemaach goufen. An elo vill. Vill Spaass um Hunnebuer an respektéiert wann ech glift d'Natur an déi vill Aarbecht, déi de Fierschter a seng Ekipp heiranner investéiert hunn. Den 11 Juni si bekanntlech Gemengewalen zu Lëtzebuerg an och zu Miersch gëtt deemno de Gemengerot nei gewielt an esouguer vun 13 op 15 Leit erweidert, wëll d'Gemeng Miersch elo méi wéi 10.000 Awunner huet. Am Géigesaz zu de Chamberwalen däerfe bei Gemengewalen och eis auslännesch Matbierger wiele goen. An der Vergaangenheet gouf et do ëmmer eng Residenzklausel vu minimum 5 Joer, déi ass awer d'lescht Joer ofgeschaaft ginn An esou kann all Net-Lëtzebuerger, deen sech bis den 17 Abrëll an d'Wielerlëschten aschreift, den 11 Juni matbestëmmen, wien an Zukunft an der Gemeng d'Soen huet. Den 18 Mäerz war dofir een nationalen Aschreiwungsdag, wou d'Gemengen samschdes op waren, fir dass d'Leit sech do konnten aschreiwen. An zu Miersch war dës Aktioun nawell een anstännege Succès. Déi éischt nei Wieler ware schonn virun 9 Auer, also virun der Zäit op der Gemeng, an et goufen dann och vill nei Aschreiwungen iwwer de ganzen Dag verdeelt. Jo, et ass effektiv schonn e Succès. Mir sinn alleguer e bëssen iwwerrascht. Also mir hunn 2.600 Bréiwer geschéckt an fir ze kucken, ob awer Leit sech géinge mellen. An mir haten déi Stonn eng gutt Dose Leit sinn elo jo schonn hei eran. Also vill méi wéi mir erwaart hunn u sech. An déi Leit, déi komm waren, haten déi verschiddenst Nationalitéiten an och verschidden Ursaachen, firwat si sech elo wëllen nach méi aktiv an hirer Gemeng engagéieren. Bon, je, je dois commencer à participer euh, à la vie sociale, à la vie publique, à la vie, bon, comment ça se dit, à la vie en commune de, de la commune qui, où j'habite. Donc je suis venu m'enregistrer dans les listes électorales parce qu'en Italie, je peux plus voter. Well einfach well ech vill méi elo wëll mat mat bestëmmen an ech hunn ech immens gutt hei zu Miersch an ech fannen, datt Miersch eng flott Gemeng ass an ech hu bei mär geduecht, jo komm, amplaz ëmmer ze denken, oh dat ass nit gutt, dat ass nit gutt, da schreif dech an, da kanns de, dann hues de wéinstens e klengen Deel dozou gedroen fir Meng Meenung ze soen. Oui, je veux participer dans la mon commune communautaire ici. Ben, c'est pour être euh, une partie active de la vie ici. Euh, je me sens intégrée ici et j'ai envie d'amener aussi mon, euh, mes choix, voilà, euh, mon contribution. Ech hu mech vläicht net drëm gekëmmert oder ech wosst et net. Ech, ech wosst et net. Ech wosst et net. Oder an ech hu gemengt, dat wär d'éischt Mol, datt d'Auslänner dann och ohne Staatsangehörigkeit wähle kéinten. Je trouve que c'est un, c'est un bon choix. C'est une bonne occasion aussi euh, pour les euh, résidents luxembourg, non, non luxembourgeois de pouvoir voter et de pouvoir choisir en fait et, euh, parmi des programmes, parmi des activités euh, et euh, tout ce qui se passe dans la commune. Ça nous permet aussi de, de nous établir ici, de, euh, voilà, de, euh, de retrouver notre place. Donc je trouve que c'est important. Den 11 Juni ginn dës an vill aner Net-Lëtzebuerger also eng éischte Kéier wielen, an dat ass gutt an richteg an wichteg. Ech mengen, dass fir eng Gemeng Miersch, déi awer e gudden héije Prozentsaz vun Auslänner huet, ass et einfach wichteg, datt d'Leit sech bedeelegen un deene Saache vun der Gemeng, déi wichteg sinn. Ech mengen, dat geet jo och fir si. Si wunnen hei, si profitéieren hei vun den Infrastrukturen. An ech mengen, dat ass scho wichteg, datt se sech dann hei wuelfillen an da kënne se och missen dierfe matschwätzen a sollen och matschwätzen. I think it's extremely important that foreigners engage themselves in the community. It has a big impact on their daily life. They have uh, how many schools are here, how many places in uh, creche, uh, daycare for children, and generally what is happening in their local society. And from that point of view, I think that it has enormous importance for, importance for, for everyone that are not Luxembourgish are not have to go vote to take part. Net nëmmen d'Integratiounskommissioun, mee och puer Politiker waren op der Plaz, fir direkt mat den neie Wieler ze schwätzen. An et heescht dann och elo op déi vill Aschreiwunge reagéieren. An elo muss ee sech effektiv elo am Schäfferot eng Kéier iwwerleeën, Wéi huele mer se mat bäi? Wéi maache mer et? Wéi maache mer och déi Kommissioune vläicht an enger Zukunft, datt mer déi Leit, déi sech dann elo och gemellt hunn, fir ze wielen ze goen, datt mer déi bäizéien? Ech mengen, d'Integratiounskommissioun kritt vläicht och elo vun eis d'Missioun, fir emol ze kucken, ob mer déi Leit an op wéi eng Manéier déi mer déi Leit kënnen hei integréieren. Et sinn nach ronn 10 Wochen bis d'Wahlen. Sinn eis nei Wieler da schonn decidéiert, wiem se den 11 Juni hir Stëmm ginn? Non, non, pas pour l'instant. C'est pour ça que j'ai posé la question à la dame à la réception si on peut recevoir déjà un programme, quelque chose. Pour l'instant, j'ai pas fait mon choix. Je vais m'informer d'abord parce que bon, euh, il faut d'abord euh, bien comprendre tout euh, et après il faut. Scho meng äh, meng Ideeën. Jo, ech sinn ze vill laang am Land fir net d'Politik hei ze kennen an d'Leit ze kennen an alles. Mir verfolgt jo Zeitungen und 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 so weiter und so fort, Gemengebütt und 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 ne? Jo, und jo, ech weess dat schon. D'Integratiounskommissioun hat sech awer och nach eppes Spezielles um Dag virun Bretzelsonndeg afale gelooss an d'Leit net einfach esou heem geschéckt. Mir offréiert Fairtrade Kaffi, Schokola, Kichelcher an een kléng Diskussioun, een kléng mat Leit vun Integratiounskommissioun ze schwätzen, firwat mir sinn hei, firwat den Integratiounskommissioun ass do an dat ass fir Auslänner ze hëllefen. Bis den 17 Abrëll kënnen d'Net-Lëtzebuerger sech elo nach aschreiwen, fir déi nei Gemengeréit mat ze wielen. D'Aschreiwen geet also nach bis un d'Enn vun der Ouschtervakanz an souguer bis Méindes nach mat. A bis dohinner komme jo dann hoffentlech nach Wieler derbäi. Dann hu mer nach een Rendez-vous fir iech an der Ouschtervakanz, oder besser gesot zwee Rendez-vous'en vun engem Veräin, nämlech dem Mierscher Fëscherclub. Engersäits ass dat den groussen Fëscher-Floumaart, dee schonn dëse Weekend, also e Sonndeg den zweeten Abrëll ass. An der Hal Irbich zu Biereng kritt der do alles ze kafen, wat den Fëscher sou brauch, a fir Iessen an Drénken ass selbstverständlech och do gesuergt. De sechsten an siwenten Abrëll, also Gréngen Donneschdeg a Karfreideg, kritt der da wéi gewinnt gebakene Fësch beim Mierscher Fëscherclub ze kafen. Um Parking beim Listo Shopping Center kënnt der d'Fësch siche goen oder do am Restaurant och op der Plaz iessen. Elo schonn e gudden Appetit! Ech wënschen iech dann och elo schonn schéin Ouschteren. Mir sinn dann den 15 Abrëll erëm fir iech do an huelen iech da mat op déi ganz flott Aweiung vun der Maison Relais um Krounebierg a mir waren an d'Mierscher Kulturhaus kucken, wat nach bis zum Enn vun der Saison do gebuede gëtt. Fir haut soen ech iech Villmols Merci fir d'Nokucken, schéin Ouschtervakanz wann der eng hutt an bis geschwënn.